Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-kiram. Amma ba'du. Puja beserta syukur mari sama-sama kita persembahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, bahwa malam nyoe mandum geutanyoe mantong sehat oleh Allah. Mudah-mudahan selalu saja dalam keadaan sehat walafiat, sehingga Ramadan yang tersisa begitu nyoe bagi kita laksanakan dengan baik, dan udép uroe ngon malam, artinya dengan ibadah. Salawat salam untuk Rasulullah, Nabi yang mulia, keunaséh Allah, geutanyoe pun mandum gaséh dan sayang that-that keu droeneuh. Nyoe keunoe nyang geucok bak geutanyoe lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyoe dengan fadilah, dengan keberkatan, dengan akhirnya amalan kita berkun yang ternilai-nilai pahala yang luar biasa daripada tergandum dalam Ramadan. Nyoe tanyoe bui daripada kata-kata dua macam wajib ingat, dua macam wajib bèk ingat. Dua macam wajib taingat, bèk gada-gada, bèk dua-dua. Udah. Tanyoe pernah tazalimi gob, wajib ingat. Tanyoe pernah tapeurusak gob, tapeurugoe gob, tazalimi gob, wajib ingat. Keupeue taingat? Untuk kemudian minta maaf. Saboh teuk nyang wajéb taingat, tanyoe pernah ditulông lé gob, wajéb ingat. Nyang luar biasa. Nyang saboh wajéb ingat, tanyoe pernah tazalimi gob, wajéb ingat. Nyang saboh teuk laén, wajéb ingat pernah geutanyoe dibantu lé gob. Ingat, wajéb. Dua boh nyang hana ingat. Peue dua boh nyang hana ingat? Lupakan. Tanyoe pernah tabantu gob, hana ingat. Oh, ayo Islam kuat. Pakon tabantu gob hana ingat? Sabab watèe hana bantu tanyoe beungèh. Nyo kan? Beungèh tu, ada pahala. Nanti nak boleh, lôn boleh. Kamu hana kita mati. Nyang membantu kau ini. Ini apa pahalanya? Lain teman dia tu. Ibarat kata ibu buka. Ya. Jadi, nyan wajéb, wajéb peutuwoe. Keuneuk tabantu gob. Peue lom wajéb peutuwoe, tanyoe pernah dizalimi lé gob, hana ingat. Walaupun ingat lé, beugadoh, beugadoh, lagèe Allah keukuatan. Ya Allah, beri keukuatan keu lôn, beugadoh lé. Maka, supaya bèk timoh dendam. Sakét that-that di pelaku dayong dan sejarah manusia ini ingat tapi, tapi lupakanlah, lupakanlah. Memang selalu ulôn sampaikan ceramah. Nyoe peukara nyang mudah peugah dan mangat deungoe teungku-teungku hék. Ya. Ya, tapi nilai pahalanya dia ingat. Macam teungku, suntikan Nabi buku bukan buat. Maksudnya lagèe Nabi, Nabi berbuat baik terhadap orang yang berbuat jahat kepada beliau. Dia yang teman buat dengan minggu. Cik. Ya. Yang punya, tapi payah pula. Bèk-bèk desya ureueng teupeu tu kan. Soe-soe lam kawan nyoe tu, meskipun lôn hai lôn peubuet. Tapi kalau peugah, droeneuh nyoe na nyang hai peubuet, tak apa. Hana lôn yakin lôn kawan nyoe hana peubuet, na. Hana desya, na. Peubuet. Keunan jih ureueng nyoe, memang, popular deh keu hana peubuet, teuma keu ju. Kaba aneuk dia nyang ju. Ayo, keunan, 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 keunan. Pak. Peugah, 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 hana peue, tengok, peugah. Tengok, ikut, tengok, ikut. Nama kau lu tak, mana jawab? Ya, mau peugah. Peugah jeunah, sakét. Hai, ureueng jeunah tu namanya. Oh, nyoe nyang jeunah lé. Oh, ureueng nyang jeunah, nyoe peulih. Nyan, nyan, nyan lé, jih ka bateudoi ka teuntèe, akai jih ka peulih, ka peugah. Nyang keumudian teubuet lé Nabi geujak, suleueng makanan keudroe Yahudi nyang peuruek akai. Rot akai Yahudi nyan, peuruek akai. Irudah iya bah keu Nabi. Teuh awak Nabi, irudah iya bah Nabi. Jadi, bak saboh watèe, Geuteupeue informasi Yahudi nyang sakét. Geujak Nabi, geujak tanggong makanan. Dak bansa tanyoe, nyang peuduek bu siat, kana nyang na salah kata bona ini. Lé gata rugi lé Nabi ka tuleueng. Jadi, ya, ada yang berkaitan dengan bulan, ya, rumah pada dua. Dua pada dua bulan yang saya kubur, nah. Lua, peugah makanan siat, sayang sakét, lua, tuleueng makanan. Ha, keu nyang Yahudi nyang teunak dan ureueng nyang beudah jabah ngon nyan? Ya. Maka pun ajak ureueng teubaik teunak dan ureueng beudah jabah. Hana beudah lé ureueng nyoe. Oh, keu ya, ya Allah. Saya kira, ya Allah, Nabi kamu Rasulullah. Kiban kan, ya Allah. Cukup air. Ureueng nyoe hana lé juga. Geutha ureueng nyoe. Nyang jadi akui. Lé-lé lawan ni kan diakui. Teuma, ureueng brok juga. Gengsi lé dia. Nah, kena sejarah tu, ya, lôn Nabi berjanji Tuhan, seperti orang. Nah, hai, seperti Tuhan, ya, lôn. Lé janji, kena jalan, kena jalan. Nah, seperti Abu Jahal. Abu Jahal, Abu Lahab, nak tunggu, ya, lôn Nabi, pesan ini. Muhammad nyan teuka ureueng peutik tu. Buku teh buku dia mana? Dia baca Quran. Oh, nyan baca sampai. Oh, banyak menarik. Bang, bang, malhé bang, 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 sop, sop. Abu Jahal sop Abu Lahab, Abu Lahab sop Abu Lahab. Malam tengok serupok siga dah. Sampai janji malam boleh ada jadi malam buku. Dia akui, dia akui, dia kena nak penyakit, buat dia ikut lagi. Ayo dah dalam Tuhan. Nyang meunan ureueng berbahagia. Kemudian, nyang bunoe juga. Kenapa dia ketemu Nabi, ya? Al-yauma yaumul marhamah. Sebab Nabi dah bilang, "Wa'fu an man zalamak." Memaafkan orang yang menzalimi engkau. Nyang nilai syurga namanya. Nyang taruh hati, nyang ganjaran di syurga, ureueng nyang lain-lain. Nyang buet lagèe, silakan. Alhamdulillah. Nyan Nabi buet, "Wa'fu an man zalamak." Bahwa engkau mampu memaafkan orang yang menzalimi engkau. Mudah-mudahan ngon geudidik tanyoe dalam bulan Ramadan nyoe, untuk didik nyan duit, insya Allah. Cukup ya Nabi Abu Jahal, Abu Jahal, ibnu. Ngon droe Yordania itu. Gara-gara jih kubra ilanya keluarga Nabi Muhammad. So, ilanya Sayyidina Hamzah. Lam perang Uhud. Oleh Irak meutumbak lé sidroe budak bansa kulit hitam, yaitu Wahsy, ijih hamba sahaya, ka iranté lé majikan jih. Ibloe dari ranté, ijok tumbak. Ada hamba sahaya nyoe, dia mengerti ranté, ranté juga. Dia kerja, yang kerja, yang bebas boleh kan. Ikah boleh merdeka, bumaté Hamzah daya roka. Maka iya jih, karena turi jih ureueng ahli lempar lemping. Meunyoe na irong teuma seutoh ga, sikureueng-kureueng, sikureueng-kureueng, keunoe sasaran, sigoe beureh. Beukaji meunyoe kubur nyan, peue bayeue tu? Bayeue merdeka. Jawab bak aneuk rumoh. Keu inong Abu Sufyan. Iji iya imaté lam perang Badar. Iya imaté lam perang Badar. Utbah, beungèh. Ikah budak hamba saya, meunyoe ka tueng bela nyang ka peumaté Hamzah, ibnu Hajar lagi, roh uneun leumbeuh, roh wie, roh gaki, uneun gaki wie. Mamandum kekah. Menarik. Budak ni, na sabe-sabe hamba saya, sabe-sabe hamba saya. Sampai hamba saya datang, bila, bila. Betul bayarnya lah. Itu sebenarnya nanti pokok. Tapi lôn peureulèe merdeka. Lagi awak kan? Geukheun lé, geukheun lé. Itu boleh je. Sebenarnya itu di pos. Biasa, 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 tumbak sabe. Wah, watèe kurang kubur. Sayyidina Hamzah tuan nyan mi ayah berbahagia. Nyan meulikot ya gob bulan. Meulikot ya. Sabab nyan ipoh meulikot, meunyoe rubah, ni rubah. Nyan, itu mungkin ini yang boleh tengok. Kita poh Hamzah meulikot, meunyoe rubah, meunyoe rubah, rubah. Meulikot ya, beda bangku. Muka hai minyeuk terus. Pun maté ulôn kejam lé Sayyidina Hamzah. Jadi, watèe lam perahu, teungoh lalè Sayyidina Hamzah. Lalè geulayani, awak laén keuneuk poh nyan, poh lé kaki. Hana geuh nyan. Jih dah ureueng sampai poh, di lari tumbak. Munan di tumbak nyan juga. Inoe keuneuk bak that pa, le noe, iteubiet tadi. Tunggu. Nyan muma ngon software nyan. Reuh. Watèe reuh nyan, itajong Ikrimah aneuk muda. Jina peudeuh ikoh. Ikoh dulu pokok. Itajong hidup di blah dada. Inong Abu Sufyan. Itu jatuh hati ataupun dimamong kakak. Ikheun lé hidup nyoe tu nyang deungon. Wah. Dua nyang peugah ngon Ikrimah. Lain kedua masa ina. Nyang mana pokok. Nyang kejap Nabi, na meureumpok teumpat nyang laén geumoe, le droe Yuda. Watèe geucok pulang Ibrahim. Macam mana? Watèe geucok pulang Siti Khadijah. Nyang brat ka ngon. Sigoe teuk nyang brat lom, nyang keu watèe geu-eu manyét keunan lah. Hai beutôi ya beuna. Makanya nyan na sahabat nyan, "Ya Rasulullah, engkau menangis." "Iya." Geujaweueb lé Nabi, "Air mata itu kasih sayang." Jadi, ureueng mo, ureueng nyan karena kasih sayang. Ya kan? Ban tajak bak gurèe, dua gurèe, cok pulang ulama, cok pulang. Hana tujuh mo, tapi dia mendapat, oh, lebih cepat. Terus, terus. Karena dia bukan yang dah hati. Meuninggai aneuk geuh rhoi meuda, meuninggai suami, meuninggai ureueng inong geuh, meuninggai ayah tuan, bahkan ngon geuh meuninggai rhoi meuda. Karena teukeunang kebaikan-kebaikan nyan. Hana peue nyang meunan-meunan nyan, sabab Nabi nyang lakukan. Tapi hana jipa, hana leubeh daripada nyan. Karena bukan lagi ayah meuda kasih sayang. Masa lagèe droeneuh, nyan pih susah sih. Masa ureueng inong, ureueng inong, kok hana leumo. Nyan pih masalah. Maka ureueng-ureueng pemuda dah. Bau tengok dia buat. Hai, hana imong. So, ini hana imong, boleh imong. Yang imong fitnah tu. Suruh balik. Mana yang mau? Kau dia cek mau mati. Kok bahaya aja tadi. Jemput imong fitnah. Jadi, keumoe Nabi, kan? Jadi, ureueng chik berbahagia. Ikrimah merasa bersalah ringan. Karena nyan dikoh-koh buet. Itu jih. Watèe deungoe Nabi Muhammad ka geumoe Mekah, jiplueng lé ureueng Yordan. Ya, seutôt inong, "Bang, leuwoe." Hana leuwoe deh, singoh watèe ka aman barô leuwoe. Pasukan Muhammad ikot teuntara kuat that, pasti ada balas dendam. Pasti beungèh that Muhammad keu lôn, karena sesuai ngon buet lôn terhadap saudara jih Hamzah. Ikheun lé inong Ikrimah. Hai, neupatéh haba lôn neuwoe, lôn ba adak neuh, geupeurumpok keu Muhammad. Sesungguhnya Muhammad itu bukanlah seperti kita-kita ini. Muhammad nyang geucakap, jauh sekali dia mau memaafkan orang lain. Neupatéh haba lôn teuma bak tinggai lôn, ibalek Ikrimah. Imat bak sampai lé inong nyang peurumpok keu Nabi Muhammad. Nabi teungoh duduek ngon para sahabat nyang ka lheueh tamong kota Mekah. Watèe trok Ikrimah teungoh duduek, geubeudôh nyan ka lheueh akhlak Nabi. Kiban tinggi. Teungoh geuduek Nabi Muhammad, padahai nyan musoh Allah trok. Awak priek-priek tuboh Hamzah, tapi Nabi teungoh geuduek, geubeudôh. Putra keu Nabi, "Selamat datang muhajir yang telah kembali." Oh, ma kalimat. "Selamat datang muhajir yang telah kembali." Pakon keu muhajir? Sabab jih ka coba hijrah keu nanggroe Yordan. Maka ureueng hijrah nyan keu muhajir. Walaupun hana trok jak, ka iwoe, maka geubeudôh Nabi, geupeumulia jih. Nyang meunan akhlak Rasulullah. Maka jih lôn peugah bunoe, peugah mangat, tetapi umur bayangkan. Nabi ni umur. Iduek di teungku, ban tu'oh teungku, ban tu'oh Nabi teungku. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Dudoe Ikrimah nyoe teungku karu dia jawab dia, dia jawab pasal. Soal lewat, dia jawab enggak. Aduh. Oh iya. Awak kau belok kan duit. Awak pui-pui agama Allah, ingat, ingat tu. Malek. Balek bak Nabi, "Ya Rasulullah, ilôn hana aman lom." Pakon? Awaknyan ka ulôn keu Nabi pesan. Apa nak meureumpok peugah lé Tarekat seumaté itu. Hana ganggu-ganggu lé. Kalau dia sudah baik, maka terimalah kebaikannya. Nyoe payah mat kalimat nyoe. Kalau dia baik, maka terimalah kebaikannya. Payah teurimong jih gét. Watée jih ka gét, payah teurimong jih gét. Sehingga lom droe, watée tamong Islam Abu Sufyan. Nyang dalam kata-kata bijak Abu Bakar As-Siddiq. Ia meurumpok Abu Sufyan, ia meurumpok Nabi Muhammad. Peue keu kana ayah, oh, kan? Muhammad, lôn uroe nyoe ka lôn ikot agama lôn. Asyhadu an la la ilaha illallah. Jadi, watée meunan-meunan, geudeungoe lé Saidina Umar dua ngon Abu Bakar. Nah, geudeungoe lé Saidina Umar dua, Saidina Umar. Cuek aja muda. Hai, geudeungoe lé. Geuteubiet Abu Bakar, geukheun lé Saidina Umar. Lôn hana peureulée. Kheun lé Saidina Umar. Geuseuôt lé Abu Bakar, geutanyoe nyang lahé dan teutinggai, nyang baten hana urusan lé. Kok bayeue. Ya kan? Nyang padahai mandua kan carông, ya kan? Saidina Umar carông. Saidina Umar nyang Khulafaur Rasyidin, nyan jaminan tamong syeuruga tanpa hisab, nanti turun. Peuet bloe, peuet sahabat Khulafaur Rasyidin, tamat laén. Na nyan tamong syeuruga nyan pasti, insya Allah. Kawai teupeu, kawai teupeu. Tapi hana bohong, hana bohong. Abu Bakar bagaimana? Ya, Abu Bakar, nilai iman beliau nyan, andai kata geupeusipat bina ulama sigoe dunia. Geubanding geucok iman Abu Bakar sidroe, ngon iman beliau dulu, mantong meunang iman Abu Bakar. Nyan ureuëng Muslim, hana jeuet lé Saidina Umar. Nyang Saidina Umar peugah pih hana jeuet keu salah. Nyang jadi lalu. Pak geudeungoe lé batu. Asyhadu, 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 asyhadu. Nyang asyhadu, asyhadu. Ya, ada jelas kan? Maka geudeungoe Saidina Umar. Ya, ada jelas. Betul, Abu Bakar? Tengok, tadi lah yang lain. Berarti ada masalah. Kalau dia baik, ya terimalah kebaikannya. Ya. Jadi aman tu. Nyang gét-gét aman dah. Nyang gét-gét beutôi. Ya kan? Jadi ureuëng syik berbahagia, nyan na, insya Allah kita mau malaikat malam nyan, ureuëng mau tengok insya Allah. Ya. Ureuëng nyang beukekal droe bak buet laju riba, rentenir, bukan baik. Nyoe kon ibu muda bukan ibu, ibu. Pet nanti bukan. Kita jadi orang bukan pet. Dia cuma hukum enam puluh orang dia. Bu, bu, 60 pet. Nah. 60 pet, mak, 60 pet. Berapa yang ada 60 pet? Mak, so yang jauh 60 pet. Lôn tanyong kan, keu tanyong nak meulebek. Keu bukan, nak kan? Keu meulebek, beda lagi. Bi masa dah pakai ke pakai 3 juta. Sibuleuen bayar 3 juta 50. Nah, oh, tingkat, makan. Nyang ada mau. Ka tu nyan, nyan istilah nyan bank peuniyup. Ada bank peunah, bank peuniyup. Nah, ureuëng gampông kan, Kanada tu. Dia apa dia? Nabi sa pinjam bank ilmu dari kita. Kau bayar bank kuliah anak ni. Anak ni mana bayar bank kuliah kali ni, bayar di nonaktif saya belum. Sabar tu saya bank kuliah. Wajar lah, dia ngadu kata dia nak bank. Bank na, man. Nyang keu untuk bibi nyoe na syarat, nyang bibi tu bukan bank. Iban syarat, man. Nyoe kan seungoh nyan ka kira dia. Mungkin itu pun seungoh, makin tegas syarat. Apa dia nak bayar? Ha, meuka awai na, awai ka bayar. Oh, jelas ada kan ni. Kongkoh nyang bayar. Nyoe mau dan deh. Ada mau macam lah. Ada mau. Nabi sampai lagi juga. Mau aja. Berarti 4 bulan ni baru panen yang dari urang yang pakai. Kaji. 4 juta. Karena bèk duit aneuk tu. Bèk nan akhir dan sebagainya. Kejap. Mungkin yang lagi pil lam darah. Nyan memeras darah saudara sendiri, tidak boleh. Nyan hantu mereka. Meunyoe jeuet neubi, hana harap sapeue neubi. Mana neubi, neubi daripada desya. Hana jeuet neubi, nyoe dah pakai pangkat, jemaah. Apa? Nyang mana? Meunyoe boleh, boleh. Sabab apa? Wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah telah halalkan jual beli dan telah mengharamkan riba. Ya riba. Nyan bak malam nyan geubaca lam tô. Dan malam nyan hadirin berbahagia, geumeudoa malaikat-malaikat nyan keu geutanyoe. Sesungguhnya malaikat-malaikat nyoe maunya lagée Nabi Muhammad jih, geutanyoe menjaga sebuah tugas kepada Allah Taala. Mandum derajat geutamong syeuruga. Man neuraka, hai neuraka, ka pasti. Syeuruga nyang tainginkan, talakée, talakée, tauka, malam. Nyan neuraka pasti. Lagée ureuëng jaweueb, lagée bunoe, lagée ureuëng ujian. Lagée ureuëng ujian, nyang ka pasti hana lulus lé. Keumanan? Nyang peululus. Nyang gagal dalam ujian ka pasti. Nyang beusukses kepada nyang na. Bèk jih, jih kata mana? Neuraka nyang sampai seumayang bèk juga, juga apa sih? Tapi ka seumayang geuhebat keu lantée juga, maka jih nyoe kan jih kata mana? Saboh teuk ureuëng chik lôn geupeugah keu geutanyoe. Maka lôn peugah tanya, keu kamoe banyak, banyak, banyak. Saboh teuk. Le beudôh tapi hana lagée. Ureuëng inong nyang durhaka kepada suami, nyan. Nyan payah. Dan payah meurumpok malam Qadar. Ureuëng inong watée ka lheueh meukawen, nyan pindah tanggung jawab kepada suami. Yoh gohlom, ka lheueh payah. Duek bak rumoh yah tuan, mantong tanggung jaweueb biaya di yah tuan. Nyan tanggung jaweueb yah tuan. An inong nyan mantong tanggung jaweueb yah. Sabab duek bak biaya mantong yah tuan. Demikian mandiri, demikian tanggung jaweueb suami seluruhnya. Maka, hanjeuet sagai ureuëng inong durhaka bak lakoe. Makanya lôn peugah teumasok ya seumayang payah izin suami. Meunan teuka agama. Ayah na ambu di masjid, jalur jak, silakan tuan. Cit lôn keuneuk yue meukeudai lagée jak tuan. Nyan jak, nyan jak. Tapi bak saboh keuh coba keu dua belas meunasah jih, kurang bulan bèk. Bagi dia bulan bèk. Peue buet? Hai, guru kita peugah, untuk malam ni, untuk malam tu dulu. Dia umur tak nak tanya dah. Siapa yang penuh? Tapi yang hadir, lo hadir, kedai hadir dah. Yang tak tahu kan? Tapi yang umur bukan sekali benar. Dia tak yang dua dia. Dia tak. Perkara tak, dia betul-betul takut timbul fitnah. Mungkin inong nyang tadi, atau inong nyang tadi droe anak beranak, anak, anak lain. Jauh ka banding inong, cit brat payah jaga-jaga inong. Hai, jauh jaga. Ya. Musuh, yang hanya dia. Dan hana ureuëng agam nyang tham inong nyang buet. Kecuali memang droe jih. Ureuëng jih tu dia buet. Nah, nah, buet. Ya, ju, bukan dia, ya, buet. Ya, ju. Tapi lagée jih. Ka ureuëng inong. Nyang keujeuet ureuëng tuha nyang berbagai peugah. Geupeuingat keu geutanyoe ureuëng inong geutanyoe lé Nabi, ureuëng inong nyoe gét ngon suami. Geupeuingat Fatimah, watée hana sempurna geupeugah lé Nabi, ayah lôn deuh, ayah, meuuroe-uroe malam-malam ka deuh, ayah. Deuh, ayah, ya. Hana kheun lé Nabi, man, Ali peubuet. Ha. Hana. Nyan, model tanyoe ayah kuat. Ayah lôn deuh lôn nyoe. Kalau kau, kau buka yang bui-bui ni. Dia buka dah sebenarnya. Tapi kerja juga mahal tu. Ha, ayah lôn deuh ka uroe-uroe, lhèe uroe, uroe kali. Deuh ni yang, yang. Maksud Nabi, lôn na manusia paling mulia bak Allah. Gata ngon lôn leubeh mulia lôn bak Allah. Peureulèe lôn peugah bak aneuk lôn boh até, Fatimah nyang lôn gaséh, lôn sayang, tapi saya tak. Ayah gata nyang paling sayang lé Allah, lhèe malam, lhèe uroe, lhèe malam, hana punya seupeu ka aneuk. Seungab Fatimah. Ka jeuet nyan lakoe lôn, na, ibarat. Jih, peugah jih, jih. Ka jeuet nyan lakoe lôn. Jaweueb jih. Hana meu'ah Fatimah. Hana geuteupeue Saidina Ali. Eh, abah ayah, ka jeuet nyan lakoe lôn. Hana Mat soe Saidina Ali bukan? Nyang geuyue peugah lé Nabi cukup le ureueng inong lam nuraka. Niet that-that lam syeuruga, le that ureueng agam lam nuraka, niet that lam nuraka. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, mampu ureueng inong hana tahan?" "Oh, kon meunan, leubeh tahan ureueng inong ureueng agam." Nyan, jawaban jujur Nabi. Sikalon baik meunan leubeh le ureueng inong. Zikir. Anda bagi nyang kon nanti dia nak zikir. Le ureueng inong. Ulôn keunong lé mudah-mudahan. Untuk hadis, duek ngon keu nyang tuha. Nyan dah, untuk jujur ujar. Bukan nyang tengok, ya, nyang tuha. Oh, dia jadi. Oh, ureueng inong. Wah, sinan jak dah utang lé. Mudah, mudah, mudah. Kurang dah. Jadi, watèe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, bukankah mereka itu, apakah mereka itu tidak tahan?" Peugah lé Nabi, "Bahkan lebih tahan mereka daripada kaum laki-laki." Tapi bukan jih tamong nuraka? Geujaweueb lé Nabi, "Hunna yakfurnal ashir." Kebanyakan wanita itu tidak mampu terima kasih kepada suami. Bacut sangat terima kasih kepada suami. Nyan gara-gara nyan ureueng inong tamong nuraka. Meusti lôn buat contoh nyoe, peugah abu, lôn peugah abah dah na. Maka kadang-kadang kayém peugah ureueng inong, sayang ureueng inong, karena Nabi na. 10 goe tu, permintaan ureueng inong, teupenuhi 10 goe, dan tiga tu nyang tinggai. Tiga nyang na. Seperti lagèe kuwong-kuwong kumpang itu jeuet ngon surga. Nyang nyan tu malam aku dah dengar. Dan jangan blau, ando, jangan blau. Tiga dua, tu jin. Tiga dua. Nanti ngan lé, dia dah dengar dari. Mula tu nyanyi, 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 lagi radio, nah, dia dah dengar. Oh, dia ai dengar lé radio, nah, ada apa yang dia dengar. Nyanyi, nyanyi, nah, apa nyanyi? Yang gara-gara nyan. Nyan na model ureueng inong na, doktor bèk na jinoe. Kadang-kadang model lakoe awai woe tu, jadi kali napa? Awai tiga ureueng nyoe, lepas kan awai. Meunyoe lakoe na sibuk bingkeng juga malam, mampu balik lah. Jangan tahu. Tapi meunyoe lakoe na sabar, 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 tapi lôn peuingat, Pak. Lôn peuingat keu lôn dan lôn peuingat keu lôn. Insya Allah, ureueng agam nyang jeuet saba ateueh cerewet sidroe ureueng inong, insya Allah, tu juga. Ini, Pak. Ganjaran ureueng agam nyang jeuet saba ateueh cerewet sidroe ureueng inong, syeuruga. Nyan jituga hidup oleh Allah Taala. Pokoknya itu yang penting keuting. Yang penting hana lé. Oh, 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 oh. Ini apa yang bu, bu, bu. Pokoknya itu sendiri dia tak. Ya. Maka ureueng chik luwah nyang bukan kena benci. Meusti sidroe ureueng peugah haba, beuceramah, peugah ureueng inong, nyan tanda sayang, siaga lôn. Ilôn mak lôn, bunda lôn ureueng inong, ureueng inong lôn inong. Hana mungken lôn benci ureueng inong. Nyan tanda sayang. Karena Nabi peugah lagèe nyan. Man nyang ureueng agam sembarangan, nyan tamong nyawa droe teuh. Karena gobnyan pimpinan lam rumah tangga, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nyoe pimpinan terhadap wanita nyoe ureueng agam dalam rumah tangga. Tanggong jaweueb pemimpin rakyat dan kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi. Bermakna, idan dana meudawa nyoe rakyat akan tanggung jaweueb iklan. Malah, ar-rajul ra'in fi ahli. Sidroe ureueng agam pemimpin dalam rumah tangganya. Wa mas'ulun 'an ra'iyatihi. Singoh lagi tanggung jaweueb lé Allah Taala. Al-mar'ah, nah, ureueng inong. Al-mar'ah ra'iyah fi baiti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Sidroe ureueng inong tanggung jaweueb terhadap rumah tangga suaminya dan singoh juga na tanggung jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi big boss di suami. Maka ureueng agam mestinya beuingat bahwa singoh nyang geuhôi kepala rumah tangga di akhirat adalah suami dan berbagai. Mudah-mudahan dengan berkat bulan suci Ramadan, amal-amal yang dilakukan dan beugeubri lé Allah Taala, tateubi rasa, tateubi alami malam Ramadan, beupeuampon dosa lé Allah, sisa umur nyang geubri lé Allah Taala buruk dalam ibadat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك. وسلم. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم إسلامنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا وسلم اعتقادنا وسلم ديننا وسلم إيماننا وسلم أعمالنا وسلم أقوالنا وسلم أموالنا. وسلم من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا رب العالمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الأحوال. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا، لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah ya Tuhan, teurimong nibak doa nyang kamoe baca. Bismillah. Doa-doa neutông Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah, ya Tuhan, peuamphon dosa kamoe jeuet ngon raya. Dosa makmum, gurèe lôn sajan serta ureueng Islam dumna. Allah, ya Tuhan, beuneuntulông, beuneulindong di blang mahsyar. Uroe tarek leupah-leupah tutong beuneupeupayong, ya Rabbana Allah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah, ya Maulana, ya Habibi, neubri kamoe bak ulèe tinggi, tinggi hadot lagèe tajam, bèk meusireut tapeugah. Allah, ya Maulana, ya Habibi, neubri kamoe bak ulèe tinggi. Di sinan neubri, oh ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Allah, صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ada bagian teman-teman yang dapat ulôn sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita yang mandum. Pada sela-sela kalau jumpa dari Tuhan, kepada Allah dan kepada Bapak Ibu sekalian, kepada jamaah malam nyoe, kepada jamaah dan jamaah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.